Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, wabil khusus yang mulia Al-Habib Abdullah bin Tahir, dan semua habaib dan syaraif yang berhadir dalam kesempatan acara malam hari ini, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, terkhusus kepada yang mulia Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Tanah Bumbu, dan semua ulama-ulama yang berhadir, ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim dan hormat ulun lawan pian-pian barataan. Yang terhormat, yang kita banggakan, yang kita muliakan, Ayahanda Al-Hajj Muhammad Zairullah Azhar selaku Bupati Kabupaten Tanah Bumbu beserta semua pejabat yang hadir malam hari ini, ada Pak Dandim, ada Ketua DPR dan anggota DPR Kabupaten Tanah Bumbu. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan dalam curahan rahmatnya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam hari ini kita bersyukur kepada Allah atas nikmat yang Allah karuniakan lawan kita sabarataan, sehingga malam hari ini kita diringankan kaki kita untuk melangkah ke tempat ini, untuk berhadir mengikuti kegiatan majlis, mengikuti kegiatan amaliyah yang diselenggarakan setiap malam Jumat. Bersyukur, ini nikmat yang luar biasa yang Allah titipkan lawan kita sabarataan. Salawat beriring salam selalu kita curahkan, kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah. Malam hari ini, alhamdulillah, dengan izin Allah, ulun sampai ke sini. Puga nyejak sini. Kada suah menjejak di sini, pian. Tapi berkat wasilahnya Bapak Bupati, wasilahnya Ustadz Hadrawi, dan yang lain-lain, semuanya alhamdulillah ulun bisa berhadir di tempat ini. Alhamdulillah. Dasar kada suah lalu pian ke sini. Ya, alhamdulillah tarasai ke sini gitu. Alhamdulillah. Ya Allah. Pian kenal lawan ulun lah? Kenal apa kada? Di mana kenalnya? Ya Allah. Ni ulun ni makai bahasa Banjar aja lah. Paham? Kalau kada paham, berilaan lah. Ulun bahasa Bugis sudah bisa. Amun buhan pian tadi ja nganga-nganga ada ulun dangar nang ading tadi nyambat napa jar, nang ambo, nang ambo, nang kada ngarti ulun. Nganga-nganga aja, bapa ngarti ai sidin, ulun kada ngarti. Nganga-nganga, bahasa itu tuh kada ngarti ulun. Jadi ulun malam ini bapandir ya harap dimaklum, mambahanu ada bahasa Indonesianya. Mambahanu mangalua mambanjar ya harap dimaklumi lah. Mambugis kadada. Inggih, ini urang Kalua asli ini nih. Urang Kalua asli. Ulun kelahiran Desa Talan, Kecamatan Banua Lawas, Kabupaten Tabalong, imbah kawin berdomisili di Desa Bahungin, Kecamatan Kelua, Kabupaten Tabalong. Ya, jadi di situ-situ aja mangulidak, kadada nang baalih-alih ke mana-mana. Jadi, inggih. Ngerti lah kalo mangulidak? Mangulidak tuh artinya si situ haja tuh. Kada baalih-alih kaytu nah. Mangulidak ngarannya situ. Hadirin sekalian rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam pernah mengucapkan, "Qiwamud dunya bi arba'ati asya." Penegak dunia ini ada empat. Alam dunia ini bisa tegak karena adanya empat faktor, ada empat golongan ini. Pertama disebutkan bi'ilmil ulama, yang kedua bi'adlil umara, yang ketiga bisakhawatil aghniya, yang keempat bida'watil fuqara. Empat ini tihangnya dunia. Bila nang ampat ini kadada, dunia ni camuh pian. Sabuting aja kurang dari nang ampat, camuh di dunia. Pertama disebutkan oleh Nabi kita bi'ilmil ulama. Dunia ini bisa tegak, dunia ini bisa nyaman didiami karena ada ilmunya para ulama. Ketika di banua kita banyak para ulama, berarti banua ini balampu. Balampu dan banua ini artinya selalu mendapatkan kebaikan dan kebaikan selalu mendekat kepada mereka. Karena adanya ulama di situ. Ilmil ulama, ilmunya para ulama. Ini penting banar pian. Kalau di banua ulamanya kada ada, ini ngalih banar pian. Ngalih banua nang kadada baulama. Handak aruhan ngalih. Handak basalamatan ngalih. Kamatian tuh hudahnya ngalih dah. Karena nang alimnya kadada. Itu mun sawat di banua nang alimnya kadada, bisa jadi ada yang mamandii mayat itu imbah jarat buhannya, kunjah buhannya di sungai. Napa mun nang alimnya kadada pang? Jarat ja buhannya kunjah di sungai asa beseh. Ya Allah. Bisa jadi nang kaya itu pian. Karena kadada orang alim. Kalau ada orang alim kan menggawi fardu kifayah sesuai dengan tuntunan agama. Ni mamandii nang kaya kaini, perlahan-lahan menggosoknya, kada bulih garasah garusuh, kada bulih talalu gancang menggosok, karena orang hanyar meninggal itu ngangar bahasa kita. Imbah dicabut ni ngangar. Ngerti kah ngangar? Anu, kaya bekas sakit tu masih terasa. Itu ngangar bahasa kita. Imbah dicabut tu mangangar rasanya masih. Jadi waktu mamandi itu seakan-akan jenazah tu baucap, "Eh, yang memandikan jasadku, yang memandikan batang tubuhku, tolong perlahan-lahan. Bagamat, aku masih sakit." Imbah kana cabut tu masih sakit pian. Inya basuara, kita kada nangar. Kada nangar, bangang talinga. Kada nangar. Ah, itu tu pang dah. Bahasa Upin Ipin ni malam ini nah. Ya Allah. Handak basalamatan orang alim kadada, ngalih. Di aruhan batahlilan, mun kadada nang alimnya, ngalih. Ini pernah kejadian pian. Bujuran nih kejadiannya. Bujuran. Di wadah kami. Ada orang Jawa aruhan. Orang Jawa basalamatan. Inya menyewa di wadah kami tu. Bahaul inya. Kenapakah nang Jawa ni bahaul jam 11 siang? Urang kada tapi adaan. Jam 11 siang. Jadi Jawa ni basaruan lawan kami kan, basaruan kaytu. Ulun kadada belum di kampung tu, kisahnya nih. Kadada. Basaruan, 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 datangan sudah undangan, kuleh, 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 dada nang kawa dipalar. Ada nah haji seikung takapit nih. Haji seikung takapit. Ji, jar buhannya, mau kada mau ji, pian mimpin tahlil. Pian mimpin baca Yasin. Jadi jar haji, ada kah bukunya jar. Nakuni. Tuan rumah jar, ada lah bisi buku? Dada jar Jawa. Saya ndak punya buku Yasin, ndak punya jar. Waduh, jar haji nih. Anu, kita batahlilan haja lah. Ah, oke, yang penting bahaul, Mas, jar. Yang penting bahaul jadi kita. Jar orang Jawa nih, yang penting haulan ibu saya terlaksana gitu. Akhirnya tahlil singkat. Kan habis tahlilan tu pasti doanya doa haul. Yang jadi masalah, bukunya kadada, si haji ini kada hafal. Ini jadi masalah, nang dipalar kadada jua. Akhirnya napa? Si haji mengambil kesimpulan, Doa salamat dibacakan sidin. Bahaul, doanya doa salamat. Jadi baca sidin kan Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Jadi yang di higa manggamit, "Ji, ini doa salamat lo kok." Jadi jar haji ini menjawab, "Daripada kada makanan, baik berdoa salamat, tahu kah?" Pintar jua jar urang haji ini. Ah, lo kok jar anu Jawa tahu jar, kada ja inya tahu jar. Kada ja Jawa tahu jar, aku baca doa salamat, kiranya doa haul lah jar. Kejadian pian, kejadian bujuran tuh. Ini kejadian nyata yang pernah dialami salah satu di banua daerah kami, kampung daerah kami pernah terjadi. Karena orang alimnya kadadaan, orang alimnya nang beilmunya kadada, akhirnya itu kejadiannya. Nah, makanya tatkala ada para ulama, hormatilah keberadaan mereka. Muliakan para ulama. Jangan sampai ulama tuh diadu domba. Satu majelis bakalahian dengan majelis yang lain. Siapa memberi contoh? Adakah Nabi kita Muhammad menyuruh kita bakalahi? Adakah Nabi kita Muhammad menyuruh kita mencaci maki? Adakah Nabi Muhammad memerintahkan kepada kita saling bermusuhan? Kadada. Wallahi kadada. Demi Allah kadada. Rasulullah ini membawa misi perdamaian. Di mana pun keberadaan Nabi kita Muhammad, yang dibawa oleh Nabi kita mengedepankan persatuan dan kesatuan tanpa membedakan suku mana pun. Itulah contoh sudah dari sosok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya disebutkan dalam qasidah itu tadi, di umur ke-30 mempersatukan bangsa, saat peletakan batu Hajar Aswad mulia. Tepatnya umur Nabi 35 tahun. Nabi mempersatukan bangsa. Empat kabilah, empat suku hampir bertikai, hampir bakalahi, hanya barabut meletakkan Hajar Aswad. Karena saat itu Baitullah direnovasi. Ka'bah itu direnovasi, diperbaiki. Hajar Aswad dikeluarkan dari badannya Baitullah. Saat Baitullah selesai direnovasi, lalu jar empat kepala suku, "Kami nang berhak maandaknya, kami nang berhak, kami nang berhak, kami nang berhak." Bakakancangan urat gulu sampai handak bakalahi. Di situlah kejeniusan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelihatan. Stop, jar Nabi, jangan bakalahian. Kita adakan sayembara. Apa Muhammad, jar buhannya. Apa idenya sampean supaya umat ini, supaya suku ini jangan bertikai? Ujar Rasulullah menjawab, kita adakan sayembara, siapa nang badahulu esok datang masuk ke Masjidil Haram, itulah orang yang berhak meletakkan Hajar Aswad. Bagaimana semuanya? Akur seberataan. Karena Nabi Muhammad nang maulah pikiran, maulah ide. Buhannya langsung percaya. Karena Nabi Muhammad terkenal mulai sejak lagi halus kada pernah berdusta, selalu amanah orangnya. Ketika Nabi menyurung pendapat, pendapatnya langsung diterima. Akur berataan. Ada nang merancang handak jam 2 malam datang, ada nang merancang macam-macam rancangan. Pokoknya kami isuk penyubuhnya datang. Sakali empat kepala suku datangan, Nabi Muhammad sudah ada di dalam masjid. Nah, jar buhannya, Muhammad temenangnya. Kada ai ngaran kaitu pang perjanjiannya. Mau kada mau, Nabi kita Muhammad yang menang. Akhirnya sepakat semuanya bahwa Nabi Muhammadlah yang berhak meletakkan Hajar Aswad. Tapi lihat bagaimana Nabi menjaga perasaan kepala-kepala suku. Jadi bagaimana Nabi menjaga? Walaupun jar Nabi, aku yang berhak, aku yang memenangkan, tapi Nabi tetap menjaga perasaan empat kepala suku. Diampar sidin sorban beliau, ridanya beliau kan empat buncu. Ini empat buncu sorban diampar, kepala suku dipinta untuk memegang buncu-buncu sorban yang empat itu. Lalu Nabi mengambil dengan tangannya yang mulia, dimasukkan Hajar Aswad ke tengah-tengah sorban, diangkat bersama-sama oleh kepala suku. Terlihat betapa hebatnya Rasulullah mempersatukan suku-suku yang berbeda. Hampir bertikai, bisa diredam, bisa disatukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang dibawa oleh Nabi. Kada pernah Nabi melajari bemusuhan. Apalagi bemusuhannya beda majelis. Bakalahi. Lucu pian. Lucu. Aneh banget bida majelis bakalahi, kayapa kisahnya nih? Rupa-rupanya bibit-bibit dengki itu banyak banget dalam hati. Banyak banget. Akhirnya majelis yang satu bededengkian dengan majelis yang satu. Naudzubillahi min dalik. Naudzubillah summa naudzubillahi min dalik. Bahkan gurunya misalnya menyuruh bahwa pokoknya anak murid si anu tuh jangan dirawa. Anak murid si anu tuh jangan ditagur. Wah, ini guru nih membawa visi dan misi syaitan ngarannya. Naudzubillahi min dalik lah. Belajar kita mempersatukan umat. Kayak apa caranya umat yang berbeda-beda, suku nang berbeda-beda bisa kita jadikan satu, bersatu. Jangan sampai nang kayak kisah ulun dalam YouTube itu, ulun bakisah beda partai bakalahi. Jangan sampai terjadi itu. Silahkan kalau di belakang-belakang beda partai ada kasak kusuk, ya kada apa-apa. Yang penting jangan terlalu digembar-gemborkan. Biasalah beda partai berbeda itu biasa. Maka kebetulan kan partainya tuh, ya itu ada di YouTube. Ulun koler ngisahkan di sini. Hafal buhan pian kisahnya? Belum lah. Iyalah. Iyalah. Tapi yang masuk di partai situ jangan tersinggung lah. Partainya di dua, nampak partainya. Yang masuk partai jangan tersinggung. Kisahnya memang kayak itu. Lakinya ahli apa, umpat di partai jua, bininya pun umpat di partai. Dua laki bini kada rasuk gara-gara beda partai. Lakinya umpat PDIP. Minta maaf, yang umpat PDIP. Bininya umpat PBB, Partai Bulan Bintang. Lakinya Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Bakalahi ja nih, kada suah akur, dua laki bini tu pian. Kada akur, kayapa kisahnya lah, sarumah kada akur. Sampai bahual dua laki bini, mauknya laki, dikatiknya laki kilometer, trak, kadap sarumahan. Apa janya bini, malam ini maka bakadap, kada usah balalampuan, ada haja bulan wan bintang tarang. Nyinggung, nyinggung pian. Mau ada bulan wan bintang tarang, kada usah balampu, janya laki. Oke, janya bini, oke lah abahmu kaya kaitu. Awas, subuh isuk ku angsuli pian. Biasanya laki ini kalau sudah adzan subuh tulak ke masjid. Bulik sudah ada nasi kuning di bawah tutudung. Hari itu, baya laki bulik masigit, alangkah terkejutnya sang suami. Kenapa maka terkejut? Karena di bawah tutudung tersedia rumput-rumput hijau. Apa janya laki maka kumpai satuyuk ngini? Kumpai ini napa maka ni, ni? Ujarnya bini, kada suah tadangar bapamu ai banteng makan nasi kuning. Bahual. Beda partai bahual. Ya Allah. Nah, maksud ulun dari kisah itu, janganlah kalau ada perbedaan tuh jangan dibesar-besarkan. Apalagi masalah khilafiyah, jangan dibesar-besarkan pian. Masalah khilafiyah, seikung handak bakunut, seikung kada, jangan dibesar-besarkan. Mau bakunut, mau kada, nang penting sumbahyang subuh. Ini bahual kunut wan kada bakunut aja, urangnya sumbahyang kada. Ah, ini camuh. Apa kada usah bahuhualan nah, nang kaya itu tuh. Nang perkara-perkara khilafiyah ni bawa enjoy aja, bawa santai aja, kada usah pati, kada pati bahualanan kita. Santai aja pang, kada usah bahual kaya itu nah. Guru nang seikung ni takaras hukum, guru nang seikung ni talamah hukum. Akurakan aja. Ada tipenya umat Nabi Muhammad ni yang lamahan, ada tipenya yang sedikit tegas, ada nang pina karas urangnya. Itu tuh wajar-wajar aja. Bila ada melihat ulama berbeda-beda, bahkan metode dakwah berbeda-beda, jangan sampai dibentur-benturkan pian. Antara satu ulama dengan ulama yang lain, tuh metodenya beda-beda. Ulun ingat perkataan Al-Habib Hasan Assegaf di Pasuruan, di antara ciri akhir zaman, kata beliau, banyak orang-orang bodoh yang mengomentari orang-orang alim. Seakan-akan nang bungul ngini nampak iyanya. Urang alim tuh habis dibacainya barataan. Guru si anu tuh jar kakurangannya di sini. Guru si anu tuh menurutku nang ini kada pas. Saurang disuruh mana datangnya bisa. Mawada nomor satu pian. Ini ciri akhir zaman. Orang-orang bungul cuat-cuit basuara ni nah mengomentari orang-orang alim. Kalau bahari kada wani pian orang kaitu. Wayah ini la ilaha illallah, masuk zamannya sudah. Maka dari itu kita janganlah bisa-bisa mengomentari ulama tanpa ada ukuran ilmu dan agama. Jangan mengomentari, karena ulama ini metodenya beda-beda. Ada ulama yang santai kepribadiannya. Bila menyampaikan dakwah itu nanar, bahasa orang Banjar lah. Nanar aja. Nanar ini apa yo? Pokoknya kadada belok kiri, belok kanan, kada, kujur aja sidin. Bila baca kitab tuh baca tunggal, kadada bakambang-kambang macam-macam. Tu ampun sidin, metode sidin. Itu kada boleh disalahkan. Ada ulama nang menyampaikan metode dakwahnya, disampaiakan sidin kambangnya panjang. Ada jua. Ada nang bisa kadang-kadang 15 menit sekali menghibur umat Rasulullah. Karena beliau memahami kondisi manusia itu otaknya cuma normal 15 menit. Otak manusia tuh normal menerima pamandiran orang lain 15 menit. Lebih dari 15 menit kalau kadada di-refresh, disegarkan kembali, kadada penyegaran, ini otaknya bisa error pian. Dalam 15 menit kalau kadada penyegaran, otaknya bisa error. Itu kada konsen lagi narima pelajaran. Kada konsen lagi. Bila 15 menit tuh kadada penyegaran. Lalu ada ulama yang memakai metode dakwah, sampaiakan dulu, kena ada selipannya, dihibur umat Rasulullah. Jangan disalahkan. Sabarataan metode itu dibenarkan. Sabarataan metode, yang penting jangan sampai layau. Metodenya jangan layau. Kaya apa metode layau? Mangaradau. Metode nang mangaradau, layau. Mulai assalamualaikum sampai assalamualaikum paampihan. Malawak haja. Kadada lalu isi ilmunya kadada. Ilmunya kadada, nang diambil kadada, malawak aja. Itu pelawak ngarannya. Itu pelawak ngarannya. Nah, mulai awal tuh ada ilmu, ada selipannya menghibur umat Rasulullah, ada ilmu, ada menghibur umat. Itu kada jadi masalah. Kada jadi masalah. Dan ini nih jangan diperpanjang. Mau ulama yang kelasnya nanar, mau ulama yang kelasnya kaya apa, kaya apa, kaya itu ada hiburannya misalnya atau ada apa, jangan dibanding-bandingkan. Semua ulama wajib kita muliakan. Wajib kita hormati. Akrimul ulama. Muliakanlah para ulama, fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Ulama itu penerang di dunia, penerang di akhirat. Mereka jadi lampu di dunia nih, kalau ada ulama terang tuh berataan. Makanya tatkala orang alim tuh meninggal dunia, seakan-akan lampu nih pajah. Ini musibatun la tujbar. Wafatnya orang alim nih musibah nang kada kawa ditambal-tambal. Musibah nang kada kawa, artinya nih pacang diganti-ganti ini kada kawa. Walaupun ada jar siap mengganti, gagantiannya belum tentu sama dengan yang meninggal. Belum tentu, pian. Makanya ini luar biasa. Makanya kalau ulama meninggal dunia, mencari gantinya ini susah. Nah, kalau pejabat meninggal dunia gampang. Gampang, pian. Gampang aja gagantian, banyak yang maantri. Banyak aja. Siapakah di antara pejabat meninggal? Oh, aku siap ai jua jar. Lambat nawari. Kan banyak aja, tapi kalau ulama meninggal dunia, sulit cari gagantiannya, ya Allah. Nah, ini yang pertama, penegak dunia bi'ilmil ulama, dengan ilmunya para ulama. Yang kedua, dunia ini bisa tegak, dunia ini bisa nyaman didiami bi'adlil umara, dengan keadilan para pemimpin. Tatkala kita memiliki pemimpin nang adil, di situlah dunia ini terasa nyaman, seimbang, pian. Asal pemimpinnya adil, pemimpinnya mementingkan kepentingan rakyat, pemimpinnya mengedepankan kemaslahatan masyarakat, kemaslahatan umat, ini nyaman kita. Tapi kalau nya bisi pemimpin zalim, bisi pemimpin jahat, ya Allah, rasa asa handak cepat mati. Bisi pemimpin zalim. Bayangkan pian nang hidup-hidup di zaman Fir'aun. Bayangkan nang hidup di zaman Fir'aun, kaya apa rasanya? Bila kada madahkan Fir'aun jadi Tuhan, dibunuhnya. Ya, bayangkan tuh kaya apa pian hidup di zaman itu. Untung kada hidup zaman Fir'aun. Untung kita hidup zaman Pak Jairullah nih, untung banar pian. Kada hidup zaman Fir'aun. Jaka hidup zaman Fir'aun pian tarasai tuh. Aku ni Tuhan, jar Firaun. Padahkan kada kah? Kada, timpasnya. Kan kaya apa pian? Ada lagi kisah, amun ditimpas tuh. Syukur, syukur banar. Nah, keadilan para pemimpin inilah yang membuat alam ini seimbang. Alam ini menjadi nyaman, alam ini menjadi terasa sejahtera karena ada keadilan para pemimpin. Di zaman khalifah-khalifah yang mewaris Rasulullah, itu yang terkenal dengan keadilannya waktu memimpin, yang paling terkenal Sayyiduna Umar ibnul Khattab. Sayyidina Umar ini sahabat Nabi yang paling terkenal keadilannya luar biasa. Sayyidina Umar ini pula dicatat di antara para sahabat Nabi yang paling banyak memiliki karamat. Sahabat Nabi ini kan kelasnya wali-waliullah. Kadada wali-wali nang lain kawa menyilip pangkat para sahabat. Kada kawa. Yang paling dinampakkan Allah karamatnya Sayyidina Umar bin Khattab. Itu pernah Sayyidina Umar bin Khattab, di zamannya beliau Sungai Nil tu kering. Sungai Nil yang ada di Mesir karing, pian. Baumuran kada suah karing, zaman Umar bin Khattab karing. Mengadu buhan Mesir, "Wahai khalifah, kaya apa kaya ini kami kada babanyu? Napa akal handak mandi? Napa akal handak bausaha nang kaya ini, kaya ini? Banyu kadada, kaya apa? Maka ni satu-satunya sungai yang menjadi kehidupan kami. Ayo khalifah, tolongi am." Akhirnya ngarannya jadi khalifah, jadi beban pikiran pian. Ni pemimpin yang bertanggung jawab kepada rakyat, memikirkan kesusahan rakyat. "Oh," jar sidin, "karing leh?" "Hiih, wahai khalifah, karing, dimapa ngini akal?" Akhirnya khalifah mahungkar secarik kertas. Dikeluarkan secarik kertas, ditulis, "Bismillahirrahmanirrahim, min Amiril Mukminin Umar ibnil Khattab li nahri Nil." Itu aja tulisannya. "Bismillahirrahmanirrahim, dari Amiril Mukminin Umar bin Khattab untuk Sungai Nil." Ini jar Sayyidina Umar, gugurakan di Sungai Nil. Digugurakan kertas tadi di Sungai Nil, mulai digugurakan kertas tu sampai hari ini Sungai Nil kada suah karing lagi. Takutan wan Sayyidina Umar. Ngarannya Sayyidina Umar wara dibuat di Sungai Nil, kada suah karing lagi sampai wahini. Nah, pian kaitu jua mun baisi sumur, pina handak karing-karing, tulisi ngaran Umar. Supaya inya kada wani karing lagi. Bisa nih, karomahnya Sayyidina Umar ni luar biasa, pian. Sampai hari ini Sungai Nil kada pernah kering lagi. Madinah pernah kena gempa. Zamannya Sayyidina Umar pernah kena gempa. Itu diucapi sidin baya begoyang, begoyang, begoyang tanah. Langsung diucapi sidin, "Diam," sidin. Langsung ranai. Tadiam langsung bumi. Ayo bayangkan, seandainya Sayyidina Umar hidup di Indonesia, kadada pernah terdengar Indonesia kena gempa. Tapi kan Sayyidina Umarnya di sana. Tapi kalau wadah kami, Pak ai, kena gempa tarus. Soalnya ada nang bengaran Gempa di kampung. Ini mana ngalihnya wadah kami, kana gempa hari-hari. Napa mau ngaran Gempa sidin? Gempa ngaran kaya apa? Gempa. Jakanya tasmihi bahasa pang tu. Tsunami. Makin nyai parah lah. Allah, bahkan di wadah kami itu ada daerah Banua Lawas, desa di Pasar Arba situ namanya Sungai Gampa. Sungai Gampa. Nah, di Marabahan ada jua lah Sungai Gampa. Tapi wadah kami ada jua Sungai Gampa. Nang bangaran Gampa ada jua. Han itu wadah kami tu. Makanya kana gampa tarus ai. Syukur wadah pian kada ada nang bangaran Gampa. Ini Sayyidina Umar banyak memiliki karomat. Nah, beliau ini yang terkenal dengan keadilannya. Pernah diceritakan, di Mesir ada gubernur namanya Amar bin As. Amar bin As menjabat gubernur Mesir. Ketika itu beliau akan melakukan proyek provinsi. Mengadakan proyek. Proyek ini ternyata mengenai satu rumah orang Yahudi. Satu rumah orang Yahudi terkena jalur proyek. Saat itu Amar bin As mengatakan, "Wahai Fulan bin Fulan, hakonlah rumah ikam ni kami ganti rugi, supaya kami kawa membangun itu dan ini." Ujarnya si Yahudi menjawab, "Ulun kada hakon. Kaya apapun, berapapun gantiannya, ulun kada hakon. Ini rumah sangat berharga bagi ulun. Kada kawa digusur-gusur, kada kawa. Minta maaf aja ulun." Ujar gubernur, Kami ini harus maulah di sini. Mau kada mau. Rumah pian kena jalur. Jalur apa tuh orang nyambat tuh? Jalur hijau kan apa? Oh, jalur hijau. Kena jalur nih rumah pian nih. Mau kada mau harus kena ganti rugi. Kada janya. Akhirnya gubernur memaksa, si Yahudi pun keras. Ujar Yahudi, "Tetap aku kada hakun." Jar Amar bin As, "Tatap kena kami gusur." Wahai Amar bin As, pian cuma gubernur. Petinggi di atas pian masih ada. Siapa? Khalifah. Zaman itu presidennya Sayyidina Umar bin Khattab. Awas pian. Jangan mentang-mentang jadi gubernur, kuaduakan kau lawan khalifah. Umai, jar Amar bin As, bujur-bujur handak baadu-adu ka khalifah. Bujuran. Aku dasar handak tulak ke situ. Akhirnya tulak pian Yahudi ni, mulai Mesir tulak ke Madinah. Bayangkan, mulai Mesir tulak ke Madinah hanya ingin mengadukan perlakuan gubernur kepada inya. Sampai ke kota Madinah, batakun-takun lawan urang, "Di mana istana Sayyidina Umar?" Jawaban urang, "Sayyidina Umar kadada bisi istana." Presiden kadada bisi istana. Kadada bisi rumah jabatan, kadada. Pas banar jar tatakuni lawan Sayyidina Umarnya. Sayyidina Umar barabah, barabah di bawah pohon banaung. Sakalinya batakun, "Pak, Pak, Pak," jar. "Tahu lah pian rumah Sayyidina Umar?" "Tahu ai," jar sidin. Nah, kada pinandu pang, kada suah malihat. "Di mana, Pak, istananya kira-kira?" "Sidin kadada baistana. Sidin tu di mana mata mangantuk, di situ guring." "Iya kah, Pak? Kaitu kah presiden?" "Inggih, kaitu sidin. Orangnya sederhana." "Ada apa datang ke sini?" "Ulun ni datang ke sini handak maaduakan perlakuan gubernur. Semena-mena itu ulun anggap. Karena seenak-enaknya handak manggusur rumah ulun itu. Jarnya diganti rugi, tapi ulun kada handak. Ngarannya gin ganti rugi, biar diganti tetap rugi." Ganti rugi. Jaka ganti untung. Ini ganti rugi, biar diganti ya tetap rugi. "Oh, kaitu kah? Baharga bangat kah rumah ikam tu?" Mungkin kayaknya rumahnya ni ada peninggalan sejarah apakah kaya kaitu nah, supaya inya ni kada handak sejarah tu hilang. "Oh," jar khalifah, "paham, paham, paham. Amar bin As ni memang semena-mena lawan ikam. Sudah, aku minta ikam ke wadah sampah, cari tulang onta." Bingung Yahudi. Sayyidina Umar menyuruh mencari tulang. Apa kisahnya nih? Minta keadilan disuruh cari tulang. Kada nyambung. Jaka ada surat kah, tanda tangan atau apa kan nyambung. Ini kadada. Cari tulang. "Siap," jar Yahudi. "Cariakan tulang. Nih tulangnya, wahai Amirul Mukminin." Diunjuk tulang lawan Sayyidina Umar. Digores oleh Sayyidina Umar pakai pedang. Set, garis belurus. "Tolong tulang ini serahkan kepada gubernur ikam, Amar bin As. Serahkan ini tulang." Yahudi tambah bingung. Apa hubungannya tulang dengan gubernur? Bingung. Jaka tanda tangan kah kurang lebih kan? Ini tulang pian. Kita gin kira-kira bingung ngintu. Apa hubungannya tulang lawan gubernur? Kada ai ngarannya disuruh khalifah, akhirnya tulak. Sampai di wadahnya gubernur, langsung mamadahi gubernur, "Gubernur, ulun datang dari Madinah." "Maapa?" jar sidin. "Nuntai khalifah." "Bujur-bujur nah?" "Bujur." "Apa pesan dari khalifah?" "Tulang." Pesannya nih tulang. "Mana tulangnya?" "Ini, lihati." Si Sayyidina Amar bin As waktu memingkuti itu tulang, menggetar tangan sidin. Nah, geletaran. Bingung Yahudi. Ini orang dapat tulang kenapa menggetar? Aneh. Menggetar. Ujar Yahudi, "Pak, Pak, Pak, kawalah betakun. Pian memingkuti tulang ni maka menggetar, napa kisahnya nih?" "Ikam dah tahu," jar sidin, "artinya? Nyaman bangat ikam nih. Tu tulang wara, Pak ai. Napa maka menggetar pian?" "Ini tahu lah," jar sidin, "bujur tulang, tapi ada goresan pedang di tulang itu. Ikam paham lah artinya goresan pedang? Sayyidina Umar bapandir lawan aku dengan bahasa isyarat. Eh Amar bin As, berlakulah ikam adil sebagaimana lurus, adil atau lurus goresan pedangku ini. Tapi kalau engkau tidak bisa berlaku adil, tidak bisa berlaku lurus dengan rakyatmu, maka pedangku yang akan meluruskan lehermu." Cucuk aja Yahudi nggeter. Mun kaya itu artinya madai ya manggatar. Oh, dintu lih, Pak. Iya, jar Amar bin As, ikam nih pang gara-gara tulak ke situ. Habis aku dimamai khalifah nang kaya ini. Jadi pang, Pak, jadilah menggusur? Jadi, jar Amar bin As. Akhirnya rumah Yahudi kada jadi digusur. Ini berkat keadilan Sayyidina Umar. Padahal kalau kita pikir-pikir, nang ini orang Yahudi, pian. Non-muslim, tapi tetap mendapatkan hak yang sama di mata Khalifah Sayyidina Umar ibn Khattab. Ini keadilan Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, pemimpin seperti inilah yang membuat dunia ini terasa nyaman, terasa damai, nyaman didiami. Ini pemimpin seperti ini, pian. Maka sosok pemimpin yang seperti ini selalu dirindukan oleh rakyat. Pemimpin yang adil ini nah dirindukan oleh rakyat. Waktu memimpin rakyat aja dipikirakan. Waktu memimpin umat aja dipikirakan. Nah, kaya itu, ini masya Allah lah. Ulun kagum dengan Kabupaten Tanah Bumbu nih. Masya Allah. Langsung bupatinya yang memimpin majelis. Langsung bupatinya yang memimpin, apa namanya, taklim, memimpin zikir, memimpin itu dan ini. Syukur pian. Syukur banget bisi bupati macam bapak. Syukur. Terima kasih pian lawan Allah. Karena ada bupati yang langsung mengajak umat untuk menjadi agamis. Bukan hanya sekedar visi dan misi, tapi ini jadi fakta, realita yang berbicara. Wah, ini kada kawa zaman pandir wara, harus ada fakta nang berbicara. Ini kalau misalnya bapak bapandir, marilah kita jadikan Kabupaten Tanah Bumbu menjadi kabupaten yang agamis. Sidin sudah menggawi. Jangan bapandir wara jadi bupati. Mari kita jadikan kabupaten kita agamis. Tuan gurunya kada suah diberikan macam-macam. Itu luput ngarannya. Tapi kalau kaya bapak kan bujur-bujur memfasilitasi keadaan itu untuk supaya agama ini maju. Allahumma shalli ala Muhammad. Bersyukur pian kaya ini. Syukur banget, syukur banar. Masya Allah lah, kita kalau sudah melihat pemimpin langsung terjun memimpin rakyat, memimpin umat, ini suatu hadiah yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beruntung doakan Bapak semua, semoga beliau panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan beliau, dikabulkan segala hajat beliau. Amin ya rabbal alamin. Dua sudah, dua lagi lah, nya empat tadi. Dua aja hanyar. Bi'adlil umara tadi nomor dua. Yang ketiga, bisakhawatil aghniya. Dunia ini bisa terasa nyaman, terasa damai, nyaman didiami, seimbang keadaannya. Kalau ada orang-orang sugih nang pemurah. Amun sugih pamalar, manyasaki benua. Manyasaki benua wara pamalar. Rumahnya mewah, pagarnya tinggi, anjing lagi di muka. Orang-orang miskin kada wani baparak tu pian. Ingat, ingat, ingatakan rumus kaya ini nah. Kalau ada orang miskin mendekat ke rumahnya pian, ada orang susah langsung mendatangi ke rumah pian, itu hadiah dari Allah. Allah gerakkan hati orang miskin tu ingin mengambil rezekinya di rumah kita. Tanpa susah payah kita mencari-cari inya. Makanya kita tuh syukur banget waktu didatangi oleh orang miskin. Tok, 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 dilihati, kenapa habar? Minta ini, minta itu, barii. Langsung dibarii pian. Jadi tampulu kita diberi Tuhan kesugihan. Gunakan kesugihan ini lagi kita hidup. Gunakan baik-baik untuk baamaliyah, baamal ibadat. Kalau sudah mati, kasugihan ni ampun ahli waris. Kalau sudah ampun ahli waris, belum tentu inya mangganang saurang. Bisa aja kena anakku kena bawakaf atas nama aku. Belum tentu. Karena bila pian mati, itu jatah ahli waris. Mau diwakafakannya atau kada, itu urusan inya. Mun pian handak pasti harta tu pian nang dapatnya di alam kubur, lagi hidup pian sodakohkan. Jangan dipalar, dipalarakan tarus. Kan kaya apa kisah? Harta ni barian Allah Ta'ala, saurang malarakan, lucu jua manusia ni. Bakhil lah bahasa Arabnya, bakhil. Al-bakhil ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, ba'idun minan nas, qaribun minan nar. Ngarannya pamalar itu parak, jauh lawan Allah, jauh lawan sorga, jauh lawan manusia, dekat lawan neraka. Itu orang bakhil. Ada nang parah pada bakhil, ngarannya syuh. Syuh ini makomnya lebih jahat daripada bakhil. Bakhil ni pamalarnya lawan orang. Tapi kalau syuh, pamalarnya lawan bini, lawan anak, lawan diri sendiri pun inya pamalar. Duit batabala pian di kamar. Banyak berangkasnya di kotak tu limpas, kada muat. Tapi manukar lauk, sekedar nukar lamongan, kada wani. Sari laut, kada wani. Padahal mancikok liur handak makan lamongan. Kacar aja aku aja handak makan lamongan, tapi kada wani nukar. Napa jar urang kada wani nukar? Sayangnya duit, jar. Hakun ja makan iwak karing sapat nang pagatan kapalanya ngitu. Ini urang dibungulani dunia pian nang kaya ini nih. Baju kada kaya urang sugih. Hari Jumat pulang ka masjid nih, hari Jumat. Hari Jumat ka masjid, baju tangan handap, salawar buruk, kupiah timbak patir. Sumbahyang jaka pang baju tu baju kaos yang normal, kada. Nang dibawa baju barian urang, nang coblos nomor 2. Apa bawa ngintu dibawa ka masigit? Aduh hai. Kada jua baju partai nang dibawa ka masigit, baju hahadiahan Roundup, Besmilang, Herbatop, nang bubuhan nang gasan kumpai, nyamprot kumpai, nang mamatikan rumput. Kan banyak hadiahnya tuh, Herbatop, sekali semprot langsung mati, ya tulisannya. Di balakang itu dibawa ka masigit, duit banyak, tapi nang ngintu dibawa, la ilaha illallah. Bungulani dunia pian. Urang awak sugih tu tampaiakan kasugihan Allah Ta'ala tu. Niatnya kada sombong, kada, tapi manampaiakan kasugihan Allah. Baju, baju nang harat, ya paling kada setengah juta selembar. Tapih nang setengah juta selembar, misal kan, baju kaos yang 50 ribu misalnya. Ya kada dilihat urang jua ngintu. Kopiah nang harga 100 ribu misalnya kan, selendang nang harga 300, gelang jam nang harga tangah 2 juta, cincin harga 2 juta sebuting. Ini menampakkan kasugihan Allah. Kaya itu tuh, bukan handak sombong, kada. Tampulu sugih tampaiakan. Jangan kada ditampaiakan. Ya tadi hakun ja ka masigit baju nang Roundup, baju Besmilang. Bungulani dunia pian. Tukar pang baju harat. Nah, kaya itu. Lawan bini pamalar jua inya nang syuh nintu. Bini tu pian baumuran kada suah ditukarakannya. Mestinya kan jadi laki mulai kepala sampai batis, ya paling kada guru-guru kita melajari dua kali setahun. Nukarakan mulai kepala sampai batis tu lengkap tu pian. Nang make up, make upnya lengkap semuanya. Makanya bila bini tu ke pasar dibawa saurang bawa. Ulun rajin bila bini tu ke pasar ulun meiringi di higa nah. Napanya amanya lagi nah handak kurang, gincu belum, pupur belum, calak mata belum. Itu kita nukarakan nah, nunggui maungut inya milih kaitu. Nah, nunggui. Nah, kaitu laki. Ini kada jadi laki baumuran kada tahu pakaian bini. Panya pang umanya ja pupur nang kau makai tu jar. Kada tahu. Oh, urang dilihati bini nukar Sari Ayu Marta Tilaar tu nah dilihati. Nya macam-macam ai mereknya, lain-lain pang pakaian lah, nya mau pang sama. Ditukarakan bini itu kaitu urang. Ini bini kada suah ditukarakan lalalu. Kasian bini, ya Allah, baju buruk. Kaya talasan kabaruh tu pang. Kabaruh, ngerti lah kabaruh, ka padang. Ka padang licak. Baju bini buruk, saruan ka pangantin, la ilaha illallah. Bini siapa jar urang ngintu? Sugih ai jar urangnya, tapi pamalar. Naudzubillahi min dzalik. Anak kaitu jua, handak manukar macam-macam, dimamai abahnya. Anak ni wani nukar mainan, nah harga 10 ribu, itu bamamainya seminggu. Saking kada baakalnya nusia nang ini. Nah, makanya bila jadi orang sugih, jadilah orang sugih nang pemurah. Pambarian, masya Allah, kita pernah menemukan orang sugih, hanyar ja sidin meninggal dunia. Orang sugihnya ngini kalau sudah urusan agama nomor satu pian. Pernah beliau lewat di depan pondok. Pondok itu belum jadi musallanya. Singgah beliau. Guru, pondok ini apa yang kurang? Ini Ji ai handak maulah musalla, tapi wasinya belum ada. Oh, berapa guru? Hitung wasinya. 500 bilah guru, 500 bilah Ji ai. Aku semuanya. Han kaya apa tu? Nyamannya jadi orang sugih nang kaya itu. Duitnya banyak pang. Sidin tu jar dapat warisan 9 kilo amas. Imbah abahnya mati dapat warisan 9 kilo. Lain 9 gram, 9 kilo amas. Dapat warisan 9 kilo. Maka malurui pulang nih. Malurui ini napa yo? Tabalujur. Nasib untung, mujur banar nasib. Tapabini urang sugih pulang. Baya handak mati, ujarnya mintuha, sabarataan harta kuunjuk lawan ikam. Nah, ni jurang nasib nih. Sakulahnya nasib ni dada pian. Dada sakulahnya nasib. Nih kita barataan nih nasib dada nang tahunya. Berapa banyak orang nang beisi ijazah tapi kada dapat gawian. Berapa banyak orang nang kada beijazah tapi inya panyugihnya di kampung. Baitung gin kada bisa, tapi duit kada kawadahan. Banyak, banyak ya orang kampung nang kada sekolah. Kada sekolah tapi panduitan, sarang burung. Badagang kada bisa, napa-napa kada bisa, tapi sarang burung beisi tarus mun sidin. Sebulan tu paling kada 200 juta masuk. Kan kaya apa? Mangitik ja di rumah sugih, sejurang takuni urang lulus napa? SD ja kada tamat. Nah ngini untung di nasib jurang ngarannya. Ada nang kasian pian sekolah tinggi, cuma kada dapat-dapat gawian. Ini pang kalah di nasib. Kada kawa ai, nasib tu kadada sekolahnya. Tapi kita tetap berusaha untuk memperbaiki nasib. Salah satu caranya, kita sekolah tinggi-tinggi, dapat ijazah, dapat itu dan ini, baru bisa digunakan untuk begawi itu dan ini. Ini usaha kita. Masalah mujur atau kada, itu urusan Allah. Allah Ta'ala ampun urusan. Tu nasib nih urusan Allah. Pemurah bangat sidin nih pian. Ya Allah, orangnya masya Allah. Langgar di kampung sidin tu nah, buruk, rakai jar sidin. Totalkan jumlahnya berapa miliar, aku separuh. Kan kaya itu urang. Mun kita nyuruh marakai wara. Rakai ka langgar tu, rakai. Umar nyuruh marakai wara, ngini iman napang ada. Mbah tu, rakai, aku rakai, mbarii dada. Hah. Iya, nyuruh marakai wara. Marakai tu aku gin bisa nyuruh. Ini masigit nang ini nah, rakai kah? Rakai, inda basuara. Nyaman ai manyuruh, ni mambangunnya nang lapah pian. Mambangunnya nang lapah. Marakai tu gampang aja. Bawa gada ganal-ganal, rakai ai. Tapi lamunnya urusan maulah, uyuh pian. Apalagi maisii, lapah lagi. Maulahnya uyuh, maisii tambah uyuh tu. Nya karancakan langgar ni kan dirakai total biasanya, masjid kan dirakai, direhab total. Itu selama masjid direhab, urangnya kadada nang ka masigitnya. Jadi mahir dah babulan-bulan, batahun-tahun kada ka masigit. Baya masigit jadi, lu kada kawa ka masigit lagi, mahir parai pang. Itu pang dah. Nasib aja pang lagi, ya Allah. Ini pang di akhir zaman, masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda, kata Nabi. Masjid-masjid mereka di akhir zaman megah, tapi jauh daripada hidayah Allah. Berapa banyak masjid mewah, masjid megah nang manyumbahyangi cuma kaum. Kaum wara, subuh aja kaum, dada nang datangnya. Sakali putar kaum lagu Rita Sugiarto, lalu ada bejurut datangan ka masigit. Bungul bangat ja kaum ni di masigit, Rita Sugiarto diputar. Nah, memutarkan kaum lagu Rita Sugiarto, napa ada luaran nai ya. Datangan urang bejurut datang nang masigit. Rajin kaum adzan normal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadada nang datangnya. Putarakan lagu Rita Sugiarto, bejurut datang. Sasat kaum ai ja situ jar. Apanya ja kaum nang sasat, buhanmu nang layau. Baumuran aku adzan dah suah datang ka masigit, kuputarkan lagu dangdut sajurut datang ka masigit. Pikirakan haja kaum nang pintar tu aku kah kau kah? Han, bujur ampun kaum, ni bisa dikerjakan oleh kaum-kaum di mana pun. Apabila melihat masjid dan musallanya kadada baurang, putarakan lagu dangdut ranai. Camuh guru ni manyuruh jar. Ada tu kada manyuruh jua, napa masyarakat jua talinga bangang barataan. Kadada hiran-hiran, kadada dangari di urang adzan, sakali putarkan lagu dangdut, datangan ha. Datangan tu protes, ini kaum ai masjid ni lain gasan badangdutan, ni gasan sumbahyangan. Oh, jar kaum bujur ai, gasan sumbahyang, tapi aku tarus surangan, kaya apa kisahnya? Bujur jua, kaum ni curhat pian. Aku sudah capek jar kaum menanggung beban seperti ini. Baru kalian tahu bagaimana rasanya menjadi kaum. Ya Allah. Tarima kasih pian wan kaum tu, kada gagampangan urang jadi kaum tu lah. Kaum ja sini nyambat lah. Kaum, marbot, marbot nih kan kaum bahasa kita. Bahasa Arab kaum lain. Kaum itu isim kalimatnya, tapi artinya banyak. Bila disebut qaumun, satu kaum, berarti banyak tu nusianya. Padahal kalimatnya isim, tapi jamak. Kalimat isim mufrad, tapi jamak. Lucu jua lah. Nih, lucu jua. Ya, kaya itu pang hudah. Bisakhawatil aghnia, ada urang sugih tapi pemurah. Ni diperlukan bangat di banua pian. Mun di kampung tu miskin sakampungan, kada rame. Harus ada nang sugih. Nah, nang sugih ini supaya manfaat, harta tu digunakan untuk menyenangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa caranya pian sugih, ulahakan gawian gasan orang nang belum bagawi, tu ganal bangat pahalanya. Misal pian jadi bos, jadi bos di banua, baik bos pian nih, bos besar. Misalnya pian membos napa yo, maulah tomat misalnya. Maulah tomat, jadi pian bisi pabrik, pabrik tomat. Sugih pian, jangan lagi pian nang bagawi, pian mangitik haja, maitungakan hasilnya. Urang kampung diulah bagawi di situ. Buhanmu hakun kah bagawi, gajihnya saini-saini. Nah, gawiannya nang ini, ini. Arai urang kampung pian. Ngarti lah arai? Bahagia, gembira, senang, arai ngarannya. Bahagia urang kampung. Napa jadi bahagia? Bisa inya dapat rezeki gara-gara pian menjadi sebab inya dapat rezeki. Ganal pahala pian di hadapan Allah, tinggi derajat pian di hadapan Allah. Bisa jadi pian dijadikan Allah Ta'ala wali lantaran pian maulahakan gawian orang lain nang halal. Banyak cara supaya jadi wali. Banyak. Salah satunya itu tadi. Nya orang jadi wali ini sebujurnya kada mutlak jua harus manahajud, harus bejikir puluhan ribu. Kada mutlak, apalagi akhir zaman nih. Ngalih cari orang panahajud saban malam. Ngalih. Nang bezikir puluhan ribu, ngalih dicari. Tapi ada alternatif. Jalan cepat untuk dapat jadi wali. Di antaranya, menyenangkan hati umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu cara menyenangkan umat Nabi dengan cara maulahakan gawian nang halal gasan buhan sidin. Kita jadi bos, urang suruh begawi, himung urang tadi, himung jua Nabi Muhammad melihat gawian kita. Lakas jadi wali pian. Apalagi kawa bisi kalakuan, ahsin ila man asaa ilaik, berbuat baik kepada orang nang berbuat jahat, lakas lagi jadi wali. Urang ni jahat lawan kita, tapi kita baik lawan inya. Lakas jadi wali. Melihat musuh makan di warung, traktir. Musuh ditraktir. Bayangkan pian. Musuh diantari duit, musuh dimuliakan, sandalnya diputarakan, bulik aruhan nih. Nah, mun kawa kaya itu pian, lakas jadi wali. Urang menyambati ranai, urang mencaci maki kada membalas, malah nang mencaci maki dibari duit. Man, bagus bangat pian kawa kaya itu. Sayyid Muhammad Al-Maliki itu amalan sidin kaya itu. Bila disambati urang ahlus syirik, ahlul bid'ah, kaluar duit sidin, barii sidin. Oh, di banua ni dah kawa dimumulai. Ulah buhannya pancarian. Mau hari ini nyambati, "Guru," jar, sambati kah pulang. Malaran aja nya 100.000 sakali nyambati. Ulah buhannya pancarian di banua ni dah kawa. Ya Allah. Sayyid Muhammad Al-Maliki itu luar biasa orangnya, ya Allah. Guru Sakumpul kaya itu jua, orang menyambati malah dibarii. Lakas jadi wali pian. Termasuk cara supaya lakas jadi wali, pian manyandang dimamai bini. Termasuk tuh. Itu di akhir zaman paling cepat mengangkat pian jadi wali. Biar kada panahajud, biar kada tapi baamalan macam-macam, nyandang aja, bila bini bamamai dangarakan. Dangari ja talinga, maram inya bamamai, nya binian tu muntung dua pang, jadi rancak bamamai. Ngap, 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 bamamai. Maka lucu pian bibinian ni. Didangari talinga sakit, kada didangari pulang inya amuk. Lucu jua, dangar lah jar tadi aku bamamai jar. Han, kaya itu. Bamamai ni minta dangari inya. Han, bibinian tu. Bujur lah binian? Nang jawab bujur lakian. Karancakan binian kaya itu pian bila bamamai. Minta dangari, bila laki ni kada mandangari, amuk tu. Laki ini handak mandangari, talinga sakit. Kada mandangari, mamainya pulang, saraba santuk. Maka pian paham-paham ai binian ai. Jangan talalu jua lakian tuh dimamai-mamai itu jangan. Kalau ku inya mencari ketenangan di luar sana. Karena di luar sana banyak wanita-wanita yang sangat-sangat luar biasa mamusuti laki pian. Makanya hati-hati pian, jangan sing mamai-mamai lawan laki. Nang jadi lakian paham-paham pulang. Mun bini bamamai itu karena apa? Mun dasar kalakuan saurang, jangan handak bini tarus disalahakan. Wajar bini bamamai, mulai bangun guring inya jarang banyu. Mulai bangun guring inya batatapas, mamandii anak, saurang guring haja tarus. Wajar inya bamamai. Inya uyuh, dangar ka talinga lakian. Nah, ya dintu guru ai, jar binian. Sama satu-satu mainnya. Maksudnya tuh saling memahami ja dalam rumah tangga. Makanya pian, ya ulun pribadi alhamdulillah kawa maamalakan kaya itu nah. Bila bini ulun batatapas, ulun badadadai. Bila bini ulun basasapu, ulun malap lantai. Itu alhamdulillah, bukan berarti suami-suami takut istri, lain. Tapi kita menuruti kebiasaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Nabi itu menjadi orang yang paling baik di dalam keluarganya. Nabi membantu apa nang digawi bini. Itu gawian Rasulullah. Maka bila kita jadi laki, bisa-bisalah mangginii gawian bini. Jangan bini barataan. Bini ja barataan. Jangan. Diberilah, diberikan inya keringanan, kita nang mangginii kaya itu nah. Paham-paham pian lah, paham-paham. Bini kaya itu ja paham-paham mun laki. Jangan memaksakan kehendak. Jangan memaksakan kehendak. Mun dasar laki ditakdirakan Allah barajaki nang kaya itu, tarima ai sudah. Jangan dibanding dengan lalaki lain. Han ja. Jaka aku tahu balaki wan si anu tu bahari. Nah, ni ngarannya kada tarima lawan takdir. Jaka aku balaki lawan si anu tu, han, wahini jadi DPR dah urang, jar. Nasib haja pang. Umaku pang ja bahari kada memberikan balaki wan ngintu. Pas tapalaki nang lawan nang tukang tarik nang ngini. Apa-ngapa kah? Bamamai tu urang kada tarima takdir Allah ngarannya. Syukuri ja pian. Syukuri, ngarannya laki saurang, biar sedikit rejeki tapi laki saurang. Laki saurang, biar banyak laki urang. Jangan dimacam-macami. Hirang tapi laki saurang, syukuri. Putih tapi laki urang. Jangan mudil-mudil. Aku kahandak ja bisi laki nang kaya itu. Mbah, kahandak. Nah, ada tu disyukuri. Untung ja guring bakawan. Nah, kaya itu tu sudah. Jam 10 dah ari. Syuting kena terakhir. Bida'watil fuqara. Yang keempat, tegaknya alam semesta, nyamannya alam ini didiami, seimbangnya alam ini dengan adanya doa orang-orang pakir. Doa orang pakir ni baharga bangat pian, menjaga kestabilan alam semesta. Ketika kita jadi pejabat, ketika kita jadi orang sugih, ketika kita jadi orang alim, masih belum lengkap tanpa adanya doa daripada orang-orang fakir. Maka dari itu, perhatikanlah kepada kita-kita yang mampu, perhatikanlah kepada nasib-nasib fuqara, nasib-nasib orang miskin, perhatikan yang ada di sekitar kita. Jangan jauh-jauh maantar sedekah, yang di parak badahulu. Jangan jauh-jauh maantar zakat, nang di parak saurang dulu dibarii. Ni maantar zakat jauh banar, urang Tanah Bumbu bajakat ka Tanah Laut, jauhnya. Di Tanah Bumbu ni dipilihi nang sakuliling tungkat saurang nah, nang parak rumah saurang, siapa nang miskin itu dibarii. Itu urang, ni badahulu layau ka Tanah Laut, kaya apa kisahnya? Badahulu manyubalah, apalagi taka Kalua maatar, jauhnya. Nang di sini ja dulu dimakmurkan. Urang jauh tu masing-masing banuanya ada ja nang sugih. Itu, ini doa orang fakir ni luar biasa pian. Apalagi orang fakir tu mendoakan, apa yang didoakannya pasti kabul. Misalnya kita membari orang fakir, imbah kita bari, "Ya Allah, terima kasih Ji, mudah-mudahan pian panjang umur, sehat walafiat, rezeki pian bertambah luas, tahun kina mudahan babanyak lagi bari ulun," misalnya kan. Itu tu doa kabul. Kabul pian. Doanya orang fakir ni luar biasa. Dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadada pang nang handak hidup jadi fakir tu, kadada sebujurnya. Cuma jar ulun tadi nasib kan, takdir Allah taala. Tapi jar Bang Haji Rhoma Irama, "Eh, Bang," jar, "Kai," mau Bang ai, Kai Haji Rhoma Irama nih. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Dereng deng. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Bujur, nang miskin jangan sadih. Nang kaya jangan berbangga diri, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Ah, bujur tu ampun Rhoma Irama tu. Itu ambilannya di Quran. Ambilannya dalam Quran langsung. Yang disebut orang paling mulia di hadapan Allah yang atqakum, yang paling takwa, bukan paling sugih, bukan paling miskin tu paling hina, kada. Bila inya takwa, biar miskin mulia, biar inya sugih, mun kada takwa hina. Mana sugih, mana takwa, mulia banar. Untung banar urang ni, mana sugih, betakwa, pemurah, masuk surga pulang. Kahandak tu kaitu pang. Langkap berataan. Nah, sudah sugih, bapanyakit kada ada, bini ampat bisi, saraba nang apa nang dikahandaki ada, mati masuk surga. Kahandak tu kaitu pang. Cuma nasib tadi. Nasib, lain-lain pang nasib. Ada jua nang sugih panyakit sing banyakan. Ada nang kada bapanyakit, duit kadada bisi. Ha, nasib aja pang udah. Kada kawa ai. Tapi maksudnya nang kaya kaini, mari saling paham memahami. Nang baduit mamahami lawan nang kada baduit. Malihat urang kada baduit dibarii, kaitu nah. Nang kada baduit paham-paham, takwa tetap dikedepankan. Jangan kada baduit, akhirnya takwanya hilang, akhirnya mencuntan, maambil ampun urang, tu gara-gara takwanya kadada. Nah, maka dari itu, marilah kita bersama-sama mengambil, menyesuaikan posisi kita masing-masing, keadaan kita masing-masing, belajarlah untuk memahami kepada sesama. Yang alim memahami kepada yang kada alim, yang jadi pejabat memahami kepada rakyat, yang jadi orang sugih memahami kepada nang kada sugih, nang kada sugih ini memahami dengan keadaan semuanya, pian mendoakan supaya semuanya tambah barokah, supaya semuanya tambah aman. Inilah kesimpulan yang dapat ulun sampaikan. Dunia ini bisa tegak, dunia ini bisa makmur kalau ada empat faktor ini. Ilmunya para ulama, keadilannya para umara, kepemurahannya orang-orang kaya, dan doanya orang-orang fuqara. Kalau keempatnya ini saling memahami, saling membantu, saling mendukung, insya Allah alam dunia ini akan nyaman, akan stabil, akan seimbang. Mudah-mudahan majelis kita malam hari ini membawa barakah dunia sampai akhirat. Ini menjadi pelebur dosa-dosa kita, menjadi pelebur dosa mama abah kita, guru-guru kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kepada kita semuanya sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki yang halal, yang kada sulit untuk mendapatkannya. Mudah-mudahan kita sabarataan diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita Allah selamatkan dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan Allah takdirkan semuanya kita sebelum meninggal dunia sudah bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa mencontoh kelakuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa mengamalkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan terkhusus kepada ayahanda Haji Muhammad Zairullah Azhar, mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur beliau dalam ketaatan. Allah Ta'ala sehatkan badan beliau, serta Allah kabulkan apa yang dicita-citakan beliau, apa yang dihajatkan beliau, dan semua-semua kita yang hadir di sini, mudah-mudahan hajat-hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat ini malam Jumat, malam yang mulia, mudah-mudahan apa yang kita hajatkan kabul, hajat dunia maupun hajat akhirat kabul. Amina ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian sabarataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terakhir kita berdoa. Guru, doa, Guru. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، كرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin yang ulun muliakan, dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhir pula rangkaian acara kita malam hari ini. Mari bersama-sama kita tutup dengan bacakan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin, billahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kepada seluruh kepala SKPD, para pejabat diundang Pak Bupati bersama-sama di Istana Anak Yatim. Begitu juga para ulama, para habaib kita, para tokoh, agar bisa bergabung di Istana Anak Yatim.